Този поздрав идва за Исус патрона. Андаро Карнаре, а поздрава идва к жена му Катя. Ако се наложи, качел курвари, калел тумаре ромнен, пенелка испиринел, тумаре банкоматя, направо камерен туменге, окадар душмани, макерен молафи, камарав тумен, капагав да се криете от мен. О, Исус наказателя, Андаро Карнаре, пенел најкурвари по принцип, со скебут мангел е Катя. Обаче ако се наложи, качел курвари, калел тумаре ромнен, пенелка испиринел, тумаре банкоматя, направо камерен туменге, окадар душмани, макерен молафи, камарав тумен, капагав тумаро шеро. И да се криете от мен. О, Исус наказателя, Андаро Карнаре, пенел најкурвари по принцип, со скебут мангел е Катя. Обаче ако се наложи, качел курвари, калел тумаре ромнен, пенелка испиринел, тумаре банкоматя, душмани, макерен молафи, камарав тумен, капагав тумаро шеро. И најбаро Анди Карнаре. О, Исус наказателя, мекерен путлафи душмани. вали грми на Исус, пак му върви, каперава в тумен, пенела, о наказатели. Каде сте бе шматки, Каде сте пиячи? само знаете да говорите и да се криете от мен.